Odokké guys, nolum ngolu kama aloi giyém na ngolukké finally aloi gípí dubo. Hi. Okai ngok channel sok bikhoye. Channel sok kumna nungani ke? Bhupen Koch YouTube channel ém naru. So guys, takam kumpa sodung migang monus saro. Odokké silo ngok ajon sopung aloi dokapé gídung. Odokké sé ngok ajon sém channel sém share sok anu kangadu please appíngé subscribe bilangka, odokké ajon anu ko share bilangka. Odokké. Hello everyone, kumríksudung, nomoskar, ngo amin Bhupen Pegu, ngo Tamil Nadu dura. Aru lékoda appíng kolopé anu ditak sok asin asé líkdung. Odokké guys, Bhupen Koch YouTube channel sém séko anu anu kal duji, please channel sém subscribe líkte. Odokké Facebook page doin Bhupen Pegu émna dung, Facebook page doin follow líkteka. Nolum ngo aina aina content, aina aina video ngo boma bekru. Odokké guys, please noluk support kamapé ngo agbari gílama kettiyao, noluk ayang ko lagida, noluk support ko lagida. Odokké guys, silok video monam karon hol je silok ngolu horu eta khana kham, khana da hol je ngolukké lai sobji logot gahori mangso. To Assam tok tholua khadyo émna ngolu tholua hak pasoli émna éddíko dolu dakji ngolu, aujok duné tani kirit kindak, Assam tok sompa hok ba lai oing hok, ombeta kuk hok, ngolu aipé doli dudak. So émpilang silo bohu dinor murot ngolu lai oing ém dobegéku, émpila excited lapak video sém modung guys, sékoin mamura mayoka lai oing kom doduné kapé ém video mokalam. Actually, lai oing sém bojéko nubidop kémabong, mane basic nubidop oka kémílo aru jampang kumaye. Lai oing sém mane ajjok nusonali lai oing sém kato. Ekdom moja hoi jabo. Bohu dinor murot sém doyekung. Hero bí palangol tettungel doye poro kemo kari etporgel doye bo. Kato. Ekdom aru lai oing sém moja. Lai oing sém pak kintu heavy boi. Dangor doye de guys, oke. So jaga so duyémílo narikol alang ekdom aru famous sona. Takpai sama ekta narikol. Tinijon ko tangnerum. Endakkom takpai sama. Poisa laya nango, tagiya nango, aru donam don taglen dia nango. Katik line pati lun kato tani. Supak, migang monus saro bí nango gígong kap gítak. Ajjuko nolum dekai biya ngolu ruise dolong ko dung. Dolong ko ajju gígong kap gítak. Oke. Sir, okai luyéné? O, ko luyé aru ngo asorit dung jaga sém na, ba, bulu, government ké hokkori ko agan speed pé gerdang na. So, ngo 3 mohina agot do ka, odo sé dolong sém start mangai. Ké lamba kiri mopen moren na, dolong ko lamba mopen moren na, aku lamba kiri mopen na runga, odokké supak 3 মাহ পিছত মই ঘূৰি আহি চাইছোঁ। Ba, mane pura dolong sé all clear dung, mane ekdom asorit. So, ngoluk sorkar sin jodi bulu kémpé speed pé jodi ager ko germílo, ngoluk jaga sé aipé develop iye. Tapi guys, nolum back camera kokké ajuk dolong sok view dém dekhai lík diye. O dek tanié, wa exercise ida. Ajuk kapal. Ini sampidak lighting. Ngolukké bulb sampidak. Longam papa idak. Pura sidha mane hero airport tok dugda hai na. Airport. Chitra. Chitra airport. Assam dukkun jere ne, Assam dukkun ne. Vivek Express de. Hello guys, odokké kai ngolu migang monus tani ké aloi lok nitom ko talík polai. Oi nitom ko polai, anu oi nitom. Oi nitom ko. Thank you.